Boa tarde, pessoal. Uh, man, dja N, dja entupidu di mensagens pa N reaji a Rosana Almeida ta entrevista presidenti di Guiné. Bom, pessoal, ama antis ten kel notísia li ki uh, es ta fala di, di kel expulson na, na rádio TV Bantaba, na Portugal. E li ten kel kel vizon di jornalistas kuzé ki es atxa ma trata-se de uma ação discriminatória e seletiva configurando um ataque deliberado à liberdade de expressão consideramos que a expulsão dos nossos jornalistas é um atentado porém nu ben odja entrevista di Rosana Almeida ku presidenti di Guiné ki N tene gana odja kredu N sa desdi ki ora so ta fla poxa N ten ki ben N ten ki ben da play nu ben da play pa nu odja. Presidente da Guiné-Bissau esteve hoje em Cabo Verde. A TCV abordou com o chefe de Estado guineense sobre a ordem da expulsão de Bissau dos delegados da rádio e da televisão pública portuguesa e da agência de notícias Lusa. As autoridades guineenses deram até terça-feira para estes profissionais deixarem o país. Umaro Sissoco Embaló não quis responder, dizendo que assuntos que dizem respeito à Guiné são tratados na Guiné. Senhor Presidente, tem uma questão que não tem que colocar, Senhor Presidente, e tem a ver com a situação de órgãos de comunicação social na Portugal, na Guiné-Bissau, que foi expulso de Guiné-Bissau. Uh, qual é o motivo, Senhor Presidente? Não está gostando de viva de viva voz? Kel é problema di Guiné ku Portugal, i ka di Cabo Verde. N ka ta responde kel. Então, uh, essa questão, Senhor Presidente, faz questão de que avança. Damn, nigga! Oh, shit! Nenhuma resposta. Não, ka ta fala. Yo! Pera si. Comunicação social na Portugal, na Guiné-Bissau, que foi expulso de Guiné-Bissau. Uh, qual é o motivo, Sr. Presidente? Não está gostando de viva de viva voz? Kel é problema di Guiné ku Portugal, i ka di Cabo Verde. N ka ta responde kel. Então, uh, essa questão, Sr. Presidente. Yo! Nhos odja rostu ki Ulisses faze. Yo, antis di N da nha opinion, nu ben pa rostu di Ulisses. Ulisses fla, toma, toma, kel Diego afronta-m, gosi é bo ki dadu el. Serteza kel-la ki pensa, pesoal, serteza absoluta kel-la ki pensa. Bon, ma nu ben fala sériu gosi go. Nu, nu, nu ka odja, dipôs nu ta fala. Pera. Tenta faze questão di ka avança nenhum resposta Não, pa. ka ta fala nan propi di nada di di Portugal na Cabo Verde. Liberdadi di expressão é um liberdadi mundial, Sr. Presidente. Kel é klaru. Embaixador Kel é klaru. Bai na Guiné. Embaixador Guiné foi chamado pa autoridades portuguesas pa presta esclarecimentos sobre essa questão. E ami tanbe N txoma embaixador di Portugal na Guiné. Ah, Sr. Presidente, sa ta xinti normal, kuretu, ma tevi un atitudi kuretu? Yo! Sa fala di liberdadi di expressão. Su bai Ya, embaixador di Portugal txoma presidenti pa di Guiné pa Portugal pa ba esclarece e presidenti di Guiné e fla no, mi tanbe N txoma-l pa e ba Guiné. Pessoal, uh, ten un, ten un hábitu ki alguns di nos ten na nos países afrikanu ki é hábitu di toka, di pega, sima sa ta parse la sin. Odja, dja tinha pegadu Rosana Almeida antis, gosi es torna pega. Uh, é un hábitu di nos pa nu rialsa nos komunikason nu ten ki toka. E kela é, é ka di bon ton, ma ok. Pessoal, falandu di eh, pergunta di Rosana, Rosana Almeida ten tudu direitu di faze kel pergunta la. E presidenti di Guiné ten tudu direitu di rekuza responde. Mi ka sa ta odja undi sta tudu kel alvorosu ki pessoal da li. Bon, e na verdade mi N kurti se sinseridadi, N kurti se sinseridadi. Nu ben odjal di novu. Man, rostu di Ulisses foi un ícone. Nu bai. Questão ki nu ten ki koloka, Sr. Presidente, e tem a ver ku situação de órgãos de comunicação social na Portugal, na Guiné-Bissau, ki foi expulso di Guiné-Bissau. Uh, qual é o motivo, Sr. Presidente? Nu ta gostaba di obiba di viva voz. Kel é problema di Guiné ku Portugal, i ka di Cabo Verde. N ka ta responde kel. Então, Bon, nton, el ten tudu direitu di fla, N ka ten ki responde, kel é problema di Guiné ku ku Portugal e es ta resolve entri es. Alguns pessoas ten stadu ta fla ma é un atentadu à liberdadi di expreson e por aí vai. Txon es ten ta atxa kel ale li, kel frazi, trata-se de uma ação discriminatória e seletiva. Ou seja, es skodje RTP, RDP África e más un otu emissora la e es expulsa di Portugal. Meses ki pasa, un jornalista já tinha sidu agredidu tanbê. Ka ten un justifikativa ainda, nton é sédu pa nu tra nos konkluzon. Ma pesoal dja sa ta mostra ma é un atentadu kontra liberdadi di spreson. I i nu ta spera pa nu odja go kal kal ki é risposta di prizidenti di Giné. En relason a risposta ki e da ki e da Rosana Almeida, ka sta nada di eradu la. E bu ta odja jornalistas di mundu interu ta faze perguntas pa tudu algen i es ta nega. I i i anos Na verdadi, nu ka ten ki poi un preson riba di prizidenti di Giné pa risponde. En relason a a kel intrivista ki Rosana Almeida fazeba ku Ulisses Correia e Silva, ki Ulisses Correia e Silva dismarka. Ulisses Correia e Silva ten direitu di faze-l, ma, man, Na kel óra la, bu tinha ki splikaba, bu intende? Ka bo é di bu país, é di bu país. I pasando un ténpu, i Ulisses Correia Silva ben faze un otu vídiu ta splika isu. Nton, tudu ben. Jornalista ten tudu direitu di faze perguntas, sin, i prizidentis ô kualker intrivistadu ten direitu di rekuza. Diferénsa grandi entri kel li di prizidenti di Giné i di Ulisses Correia e Silva é ki Ulisses Correia e Silva éra di nos país, nos nu sa ta speraba kel risposta del, un splikason. Bu intende? Nton, nu ta, nu ta, nu ta xinti más indignadu en relason a isu, pamodi é un kuza ki ten preokupason diretamenti ku nos país. La dja, Rosana Almeida ten ki toma se resposta, aguenta bronka, tenta faze otu pergunta y faze brother responde. Si omi ka sta responde, aguenta bronka. Kel otu, kel otu jornalista faze kel otu pergunta y e toma se xá y ta-se ben, bu intende? Ta-se ben. Ulisses, kel otu dia, e fuji. Klaru, e, e fuji, ma e ten tudu, tudu direitu di faze-l. Nos tudu nu, nu ba noia kantu ki e fuji tal, ma e ten direitu di faze-l, ki isu fiki ben klaru, ok? Pamodi jornalista ten direitu di faze kes perguntas la, má liberdadi di spreson tanbê signifika uza bu liberdadi pa bu ka spresa tanbê. Má ti ainda N ta fla, Ulisses devia daba splikason na kel momentu la. Bon pesoal, é kel-li ki N atxa, N kurti rostu ki Ulisses faze pamodi el fla, Yo, toma! Pera. Ele é um. Yo! Nhos ta diskulpa-m, N ka sa konsigi ser sériu na kel-li, pamodi foi super engrasadu. É, un, un jornalista ten ki sta preparadu pa toma kes hum. I Rosana Almeida, kel-la é ka nada pa el, kel-la é toma-l, é toma-l, el ten ki susti ma é toma-l. Ma foi top. Ah, em relason a isu, nu ta ben akonpanha dipôs go pa nu sabe go razons i por aí vai. Ok? Um grande abraço lá, nu sta djuntu.